Salve, Marche. Quomodo te habes? Oh, salve, Magister Kraft. Ebbene mi habio, gratias. Non tibi navigandumst? Ita, hodie navigabo, sed primo mi sacrificandum est. Optime, bonum iter tibi sit, vale. Vale. Salve sacerdos. Hodie velim sacrificare Neptuno. Itaque cur caprum habes. Nonne caper Neptuno placet? Domine, scisne quid significet sacrificium. Sacrificium est facere sacrum aliquid. Sacrum est id quod Deis placet. Si Deis non placet, profanum est. Et Domine, caper profanum Neptuno est. Ignosce mihi sacerdos, ignosce mihi Neptune. Quid est faciendum? Potes taurum emere? Taurum? Parvam pecuniam habeo. Non possum taurum emere. Noli desperare, libamentum non multo constat et Neptuno placet. Ah, optime, mox redam. Winum! Winum bonum! Winum optimum! Salve, Domine! Visne tuhunc winum emere? Salve, Tabernari! Ita, velim hunc winum emere. Quod constat? Hoc winum optimum duobus denariis constat. Sed uno denario tibi vendere volo. Si winum est tam bonum, cur nunc pretium parvum habet? Mihi opus est pecunia nunc, non vino. Intellego, sed unum denarium non habeo. Tantum decemases. Tantum decemases habes? Quator decemases da? Minime, tantum decem habeo. Duo decim. Iam dixi me decem habere. Specta, satis habeo. Expecta, expecta. Assentio. Decem ases accipiam, sed tantum qui opus mi est pecunia. Optime, ecce. Gratias et vale. Vale. Et caper? Scio? Possum caprum vendere. Optime, nunc pecuniam iterum habeo. Specta solem, ad templum Neptuni est eundem. Sacerdos, ecce me. Salve, Domine, habesne vinum? Ita, habeo. Optime. Neptune pater, macte vino esto. Precor utisies volens propitius, uic viro et itineri eius. Feci, Domine, nunc iitutus Neptuno macto, vale. Gratias, sacerdos, et vale. Sacrificio facto, possum res meas ad navigandum parare. Quid mihi necesse erit? Dicitor iter ferre decem dies constare. Itaque lectus necesse erit ad dormiendum. Tentorium necesse erit ad me tegendum. Copia cibi necesse erit ad commedendum et... Nunc, gratias capro, pecuniam habeo. Nunc eo ad portum Tiberinum ubi amicus meus erit. O Tratos, ubi es? Veni quaeso. Salve, Johannes! Quid agis, amice? Salve, Magister Kraft. Bene me habio. Et nunc, quis? Ad Graeciam navigo. Ein? Aio! Per bele! Habesne omnia parata ad navigandum? Tentorium, lectulum, copiam cibi, pecuniam?
Ita, omnia parata sunt. Optime! Eamus ad nauem meam. Ecce eam. Navis? Fortas erratis. Vis ne ut ad portum te portam anon. Recte dicis, tantum iocor. Mihi perplacet navicula tua. Ei, pone arcam ilic. Gratias. Licetne mihi gubernare? Fortasse magister ludias, sed non magister navis. Recte. Conatus sum, eh? Bene. Navigemus! Et nunc quid? Quo in Graecia navigare vis? Delpos. Itaque tibi est navigandum ad Ciram. Petamus primum naves quae ad Graecium eunt. Quomodo? Est quaerendum! Salve, quo navigas? Africam! Specta ilam navem. Vela Graeca habet. Eamus. Amice, in illa nave non potes ire, quia triremus est. Triremus est navis belli. Intellego. Illic alia navis est. Eamus. Eamus. Et tu, quo navigas? Arr. Delpos. Luci? Salve, Magister Craft. Ut vales, amice? Esne tu? Optime! Se esne quoque Magister navis? Ita, peritus un multarum rerum, sed auscultate, unum spatium tantum manit. Sine curasis, quia non venio? Quod constat? Non est patium vastum in nauiet Magister Craft amicus est. Itque pretio optimo constat. Oh, optime! Gratias, amice, et gratias maximas tibi, Johannes. Libenter, mi amice. Bonum iter facias. Vale! Vale! Arr!